ko banu'a. Ina tege jome ja, bura jana te jom ke. Uri juga bulu nyam ya. Takin, wara machi konre? Kabi nel kana ne? Kain nel joma mente gi takin. Kabi nel joma. Ale mandeli joma mente ne. Kabi nel tana nintare sama ka ruwe bure. Kaling nel joma mente gi. Kabi tiya dai tene. Kaben iyo iye juka Nepal ling dube kene mente. Nepal ling dube kene mente. Kanya mane intare iye kida. Chu, kon kote sena bin ta mane jom tan kor bin ujuba. Inta, mata na tuku krai ke mari joma. Kanya kan jore mana to. Inika to kako kaji iye kimin. Kako kaji iye. To kabe tiya dai tene. Aling andha kana, med ling andha mente gicha. Med bina. Ling tuku dok ke bina. Ni to kali joma na te ko na. Alaben erang linge nika giya, ondo ong si subida reben taine. So muskil. Nen singora chicken ari acha anda kidinye. Kaling joma ling mandi kon. Alaben kaji kimin inka to. Aling med kaling nel joma. Med kaling nel joma mente gicha. Ling tuku dok bina. Jo. Kali aling to seno tana ling wa kote. Inka alaben kaji kimin okoy da duru da ro emalinge. Anda kanaling. Na, utu banu'a. Utu ba, kaben isin kida jana ro. Isin kida china mina te china isin ya. So muskil. China duni. Kiya, kiya ke kaben uju tai tere. Chike aling to ninta aling to bekena mento kaben kaji chike aling. Aling bulu lagi ruwa tere sena na. Ho, jayan, ondo ita ti aro bulo ebe. Kaling, aling to kaling joma na, atang ko bin to ko singke ka. Oh, ese muskil. Ikan, dua somoi re to nika giya turang. Ini irang. Dulain. Kon pa ko sawa subu kuro nyasi ko. Ja, iwa paro. Cha muskil. Onen se bazar pa seno ene te. Nimin duku nam kida. Anda kimin ko subida ni mini. Kore. Okona bi seno tana? Nim bure to okona, okona bi seno tana? Na okona bi seno tana? Japa ro doli senon. Hai ta hatu sai ko ben kaji ko mande kamen ko dikimini mete. China chike ling kaji. China mande kaji anye mo tana mamda. Kage. Dula bulung tere mande ko taggo ben dula. Waka dula. Alaben udurnya inka do kimin. Bati aling. Ipa kote. Bulung tere taggo ben mande. Ha? Ntar dupin. Alaben udure kacha kachuten kimin. Dupi mata. Mandi nyagula tana joma bi. Oh, ese muskil. Aine chicken si buga. Na chicken jome mandi. Ha? Oko jome nita do, ha? Latare jome. Chitan de kitu ikam jo oe tana to kachi wa. Kachi bin jo oe ante. Me. Ani kun ka ali la mane si bala gai to. Jangan pai ti pano de kene. Bulung wa uchi banu. Taki min mandi do banu'a. Mandi? Na ai pang mandi ler che mandi do nyima bin na. Na ai pang jumi bin mandi do. Da ag nui bin. Mandi hina da. Pura tha mandi. Oh. Kam pai ti din kai ne la chika do. Thik gya kimin, thik gya. Oh. Ame se to poisa ka agule tana. chi namiya noko ko okoy da. Bajar re sena kan, ni din pa na puisa mena pa. Aja jom sika bin abin. Chikan si bonga, nimin kosto. Aña hon minai redo hunang. Ne baba mente mitañi. Doen kote neno no bajar re seno ina. Kimine agura atuite. Na do. Kore suta okon nyam kida. Aña makin jom sere tau tako joya. Kona bise nua? Kona do na. Eta pako mina giti. Uy, bin pilak pache. Se to kunta seno ena te bajar re seno ena. Ira ko chinam to. Honin se ria da aloben utko ya kimin. Ita lolo ringa ka bina ka alo kaki. Puisa ko auri name re do ondo chike kuliya. Puisa ko ka nama kaki nama kata buri kata ko nama kata buri. Abena agutet benete. Ondo ge ita ko chi nama. Ido? Andio ko kai ko mini. Nen Sing Bonga, kimin ko huju do turan jukano subida teñ taine meniya. Kimin nimine chinta kidiñe. Nimin duku imañ tene juka jike ka uru itene. Chinañ chike. Muskil ge ada chao kida. China koñ budiye. Kaña. Nenre kañ taine. Jalke tero japa gutin seno bante re do. Tukup tukup teriya. Buki seno ena. Sa, agi si baba samar. Nel to kalila. Buki seno. Año, honte se to imin borso ban ge ka huju tana. Ka 10 borso, 15 borso lagi hobana ka huju tana, puisa ka huju tana. Apa nungko chi nam ke? Chi adi ya. Itu. Año seno. Año nama kakua. As bure nama kakua, na agi seno año. Nem pure si baba na. Hello. Iya, warnge. Nin tum. Hai, nuku chabana ni dikin me. Nen bure nelam kali lo ma, isi baba indo. Onte se nimin borso bana 15 borso leka ka huju tane. Ita ko chinam ke ko, ani dikin me seno na ge. Te hojor ta huju me chi, ai seno kare. Acha ma. Ja, wai ro wai bure chinate. Acha ma rendo. Reke tani yo, sen wai. Bahut iye bang. Fine kya hai? Te se da to tikana bat ka, ei nel bang. Aisi bat nahi. Tinen bure okon pa ko seno ena. Ko kaji mane, oi, mane, bure to aya japa te seno kali la. Uf, uf, jadi, na kua chi bang kua turang. Oh, oko egeter chi? Iya. Oka geng ju tene. Da ko tang kidinye. Mine gonda lagañ tene. Ente da ko ro asi kuang ente. Nyu ju lena. Kimin ni ni kada hanta. Ha? Hanta ke ni kada kimin chike ye. Oh. Iya, iya, kimin ge. Ni do okona seno tana? Idu ni takin seno tai kini. Nika jagara mobile te honin seno. Ana iye bajar pa seno, ana ne 2 borso leka baina ka uju na. Puno banua, chikena, puno ka pun rena iye. Ni do nika jaga tana ondo ge turang, ni do sepet ko nam ket kua chi chilike. Oh, ache, deki, bugim kaji dinyi ge tari kanya. Di senoa, uri ko boloen redo ko jana ko jom, uri ko hande do banua. So muskil. Ni do seno yang gia turang. Si isa ega da tana kakala ka unang jau da. Ya, muskil. Kon kore china ko ematu de ni do. Chari langa chaba kidinyi. Ni do seno yan gia turang ni do. Jor da ko tangin tene. China chike. Uko nyasi. Da ko mena pe re do. Da ko re mañ pe. Ya kimin. Ni do seno yan gia turang. Kimin. Ni do nir bage kiding gia. Da min di nang intene. Jai ro nan da agro ko mene do. Aina. Aina. Da, da ro mañ me kimin. Alam nir bagi enye. Aina, kuem ko chilke nya da tana. Ko da ro mañ do na. Konde nami.